Kadar, Busque da aceite, San nativo, refrescante, abundante y reactivación, such as water, rain, and dew purifies, searching, oil, healing, refreshing, abundance, and reviving. Lluvia es símbolos de el bendición de Dios o sus descontentos. Rain is a symbol of God's blessings or his displeasures. La lluvia puede traer refresco a segura el crecimiento y fecundidad. The rain can bring refreshments, endure growth, and fruitfulness. La lluvia puede traer inundaciones y desastres a el mundo. The rain can bring floods and disaster to the world. Gracias, Señor, por el mundo. Gracias, Señor, por la lluvia. Gracias, Señor, por tierra. Thank you, Lord, for the word. Thank you, Lord, for the rain. And thank you, Lord, for the land. Gracias, Señor, por la luna. Gracias, Señor, por el sol. Gracias, Señor, por el cielo. Thank you, Lord, for the moon. Thank you, Lord, for the sun. And thank you, Lord, for the sky. Gracias, Señor, por hierba. Gracias, Señor, por aire. Gracias, Señor, por estrellas. Thank you, Lord, for the grass. Thank you, Lord, for the air. And thank you, Lord, for the stars. Gracias, Señor, por la palabra de Dios. Gracias, Señor, por Espíritu Santos. Gracias, Señor, por tu poder. Thank you, Lord, for the Word of God. Thank you, Lord, for the Holy Spirit. And thank you, Lord, for your power. Gracias, Señor, por alimento, por la tierra. Gracias, Señor, por crecer y maduro. Gracias, Señor, por plantas. Thank you, Lord, for the food, for the land. And thank you, Lord, for growth and maturity. And thank you, Lord, for the plants. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Señor, gracias. Gracias, Señor, gracias. Thank you, Lord. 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 Gracias, Señor, por mi alma. Gracias, Señor, por mi mente. Gracias, Señor, por mi cuerpo. Thank you, Lord, for my mind. Thank you, Lord, for my soul. Thank you, Lord, for my body. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias. Amen.